Mông anai gơmơi bơni abih bang ană tring ƀuôn sang khăp ing dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi čun, pơhmutu kiăng tui duah kơ tơlơi mthưr kơ thŭn 2023 anai. Yuan pia nổi bật nhất ở nước Mỹ hoặc là ở nước Việt Nam hoặc ở nước Thái. Kơ tơlơi ngă bruă kơ lŏn čar anai. Yua anŭn, anai kâo kiăng tơña ih. Tui ih kơsem lăng tin tức hàng ngày mà tui an ninh lĕ Việt Nam anai. Ñu kơñăm ñu hil biă mă. Yuan pia nổi bật nhất tăm pơkơdơ̆ng kơ chính trị anai lĕ. Bruă lŏn čar Đêga tơ anŭn. Pă čar Mi hlơi, tui ih thâo. Ñu mâo đợt mơ̆n. Tui si tơlơi ƀuh. Ƀiădah tơlơi msĕ si tơlơi ƀuh ih Mut, ih Duen, ih Rong. Rong anai anŭn msĕ si tơlơi ƀuh ñu ăl snăk. Anŭn msĕ si thŭn dih tơlơi ƀuh anŭn tơlơi kơ 100, mlan 6 mlan 6, thŭn 2022. Ñu nao kơ Washington DC. Anŭn ih nuk anŭn msĕ si lăm čih čang tơlơi ƀuh lăm bơni ñu lu phe phái ñu pia. Đa lui kơ Rong, đa Duen, đa kơ Mut, đa kơ sang Mă Čư̆, đa kơ tỉnh 100. Mă lĕ čih čang tơlơi ƀuh thŭn dih anŭn msĕ si 100 ñu mâo sự nổi bật biă. Ñu pia anŭn. Tơlơi ƀuh msĕ si ñu mâo nao ý kiến ôh, ñu dŏ blŭ ôh ti anŏ phòng Washington DC ƀiădah ñu lăm ñu tham gia. Anŭn anai hĭn msĕ si tơlơi ƀuh sui hrơi mlan anai. Kơ phung 100 mă bruă msĕ si. Kơ. Kơ pă pă dong, sa kơdrĕč hŏ, lĕ 100 anŭn. Sĭt ngă yua tơ 100 ñu ƀu tui blŭ ôh, đại diện nao ƀơi anăp lĕ ñu hiăp pơtlot tơ, yua ñu găp ñu pă anŭn. Kiăng tơ ih ƀuh. Tơ ƀuh anŭn msĕ si tơlơi lĕ anŭn ñu nao tham dự đôč. Ñu mâo msĕ si. Jing Yuan mơ̆ djă kơ jing. Msĕ si hrơi anŭn ñu nao Washington DC anai lu anŭn pia anŭn pul. Pul Khmer Krom, đa pul dih, Yuan ƀiădah ñu msĕ si đại diện kơ Đêga, đại diện bộ chính thức, msĕ si tham gia đôč. Tham gia. Tham gia dự đôč, čang brơi tham gia chính thức, ñu pia anŭn mâo anăn, hlăm anŭn mâo či mâo, ñu pia anŭn phát biểu anai dih mâo. Msĕ si lŏ tơlơi ƀuh tơ ih čun ha phát biểu, ƀiădah ñu mâo vấn đề snei. Tơlơi ƀuh msĕ si tơlơi Mi ñu khĭn thâo mơ̆n. Ƀiădah phung phiên dịch ñu msĕ si anŭn, ñu tơ ñu kơ ñu anŭn ƀiădah msĕ si ñu kơ tơlơi ƀuh mă čun. Anai ƀuh. Anŭn msĕ si tơlơi kơ nổi bật hlâo anŭn tơlơi ƀuh anŭn. Anŭn hrơi mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anŭn tơlơi ƀuh tơlơi kơ Rodrigo hrơi 10 mlan 7 dih anŭn. Anai hĭn đang tập trung kơ sự nổi bật, tơlơi ngă djŏ arăng čang ủng hộ, thậm chí kâo ủng hộ mơ̆n msĕ si tơlơi Duen. Tơlơi Bli. Wơ̆t kơ mă prim, nao ur triu ti Washington DC. Riêng anăk Đêga drei, djă kăn gru anăk Đêga drei, mâo mâo lu suă kŭm kăn ôh. Anŭn kâo tui hlơi ai tiê kâo mâo tơlơi hơ̆k mơak snăk, kâo thâo mă arăng hŏ. Msĕ si kâo ủng hộ snăk yơh, tơlơi anŭn. Thậm chí kâo anŭn, kâo ƀuh. Anŭn čih čang pô mkăn tơlơi ƀuh anŭn snăn mơ̆n. Anai hĭn tơlơi ƀuh, tơlơi ngă YouTube, tơlơi kơ tin tức, anai hĭn tơlơi Duen. Ur triu ti Washington DC anŭn, wơ̆t kơ tơlơi ñu blŭ biă. Hăng tơlơi ñu pia bruă čang kơ anăp anai si jing. Ñu ƀuh lŏm nơ̆ng ta. Ƀiădah čih čang anai hĭn tơlơi ƀuh anŭn tin nóng nhất, và tin ñu mă chắc nhất. Anai tin ñu phổ biến nhất anai hĭn tơlơi ƀuh lah. Hlăm ti la Thái Lan anai tơlơi ƀuh anŭn hlăm lu kênh. Kênh Jrai News, free. Anai, leh tơlơi tin Đêga News. Leh tơ kênh tơlơi ƀuh anŭn msĕ si Mdrak News. Đêga Mdrak News. Leh kênh Rung Hi Ƀuôn Kâo, leh kênh msĕ si ih Ma Rna ih. Bơdai leh. Bơdai leh. Leh anŭn kênh, leh kênh msĕ si kênh ih Kuñ ih. Leh anŭn ih Fer tơlơi ƀuh anai hĭn tơlơi hlăm rup tơlơi blŭ leh hình ảnh Yuan pia đưa lên sĭt ƀuh leh. Kơnơ̆ng ih Duen đôč anai. Anŭn čih čang bruă ih Duen anai ngă anai jing kâo lăng sa mâo tơlơi yôm, tui tơlơi kâo ƀuh sa mâo tơlơi yôm. Tơdah ñu ngă nanao mâo tơlơi phát huy phát triển Yuan pia anŭn, tơlơi anai ñu srăng mâo tơlơi tŭ dưn Yuan đe pia, tơlơi tŭ dưn yơh. Anŭn čih čang phung kăp lăng tơlơi čar Việt Nam wơ̆t kơ čar Mi, anŏ Hoa Kỳ, Canada, mơ̆ ta ti čar mkăn. Ayŏng adơi ñu lăng ñu pia anŭn góc nhìn khác nhau. Kâo ƀu thâo krăl ôh, ƀiădah čih čang bruă tơlơi ủng hộ xã hội. Čang bruă ih Duen ngă anai, ih Duen ngă kơ ñu pô ôh, tơlơi ƀuh ñu ngă kơ anăk ƀuôn sang tơlơi ƀuh mơ̆n, lơi tơlơi mơ̆n. Anŭn tơlơi ñu ngă anai msĕ si kơnuk kơna cộng sản ăl snăk kơ ñu msĕ si thŭn dih tơlơi ƀuh. Kơnuk kơna cộng sản nao ti anŏ si anŏ ƀuôn anăk Đêga drei, phung Gia Lai anŭn. Ñu brơi ƀuôn sang anăk Đêga drei kĭ hră, bi mtlưh msĕ si 100 hăng ih Duen ih, ih lâo dih. Msĕ si ñu jung, ñu pia anŭn đòn bẩy, čang bẩy, msĕ si čang bẩy, msĕ si ñu anŭn. Ñu čem mă ƀuôn sang čang bi mtlưh ih Duen hăng 100. Tơlơi anŭn čih čang bruă kơnuk kơna ñu pia Amêrik thâo čih čang. Snăn tơlơi ƀuh hlăm anai hĭn tơlơi ƀuh. Liu dŏ ƀing dŏ pơ Thái Lan ôh, lĕ čang rơmang kơ tơlơi anăk Đêga drei mâo lŏn riêng. Lĕ čang hmăng một sa čô pô pơklaih, sa čô đứng ra, ñu pia anŭn, nhận trách nhiệm, chịu trách nhiệm, čih čang bruă. Lĕ anŭn tơlơi kơ Dega drei. Msĕ si đưm đă pơdua drei ƀuh kơ tơlơi đaŏ anŭn Khua Yang Yêsu anŭn trŭn rai pơklaih anŭn mơnuih đôč. Ƀiădah pô pơklaih anăk čô ñu ti Israel anŭn, ti anŏ Ai Cập anŭn, ti anŏ Êjip anŭn jing Môis pô sa čô pơklaih. Anŭn kâo hy vọng čang brơi anăk Aê Diê čang ruah anăk Dega drei. Lĕ kơ Yuan hă, kơ mơkăn hă, čang brơi pơklaih anăk Dega drei. Wơ̆t kơ Việt Nam ñu mâo tơlơi čang hmăng anŭn mơ̆n. Đó là cái anŏ kơ ñu pia anŭn, nguyện vọng kâo anŭn. Tâm huyết kâo anŭn, ý kiến kâo anŭn, kâo dŏng tê ƀơ̆ng kăn kâo. Ok, kâo pap pai dong. Pơ kơ tơlơi anai lĕ ta ƀuh ră anai mơ̆ tui ñu ayŏng adơi ta nao Washington DC hlâo dih lăm lơ 10. Tơlơi nao ur anŭn lu mơnuih nao. Anŭn hmâo mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa ta mơ̆ ñu lĕ ƀing ih anăm bơni yơh čô ñu. Bruă anăm ƀu djơ̆ bruă djơ̆ čô ñu ôh. Anŭn ñu lĕ. Tơlơi anŭn snei kâo giải đáp, Yuan pia giải đáp kâo čang laĭ snei. Jing anai hĭn arăng pia anai kâo sat mĕt kâo čưng. Lĕ pô ƀuh kơ nao. Arăng bơni pô anŭn čang lĕ anŭn, mâo pô anai nao mă bruă pô anai mâo tơlơi ngă bruă ngă, ƀiădah bơni pơkăn. Sĭt tui jing. Yơh mơ̆. Bơni ôh. Kơnơ̆ng Aê Diê arăng bơni. Bơni Aê Diê sĭt sĭt čih čang bruă Aê Diê pô tăp tơlan brơi. Brơi mâo tơlơi thuận lợi. Anai Yuan anai tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban sức cho tôi. Čih čang mă brơi wơ̆t kơ Bli, wơ̆t kơ Yuan, mă bruă lĕ čih čang ayŏng adơi nao tham gia tham dự anŭn. Mâo ñu pia hoàn thành hoàn tất hĕ. Leh leh bruă anŭn jing čih čang bruă Aê Diê ru ñu. Thuận lợi. Drei ƀuh. Ok. Yua anŭn ih ƀuh leh mĕt wa, ană tring ƀuôn sang Jrai New Free mthưr kơ tơlơi ruă ruê, yua dah lu kơ ană mĕt wa, ană mơ̆n plei pla tŭ, Yuan pia kơ thắc mắc kơ tơlơi anai. Đa lĕ ƀuh sem gru anŭn ƀu găl ôh lah sem gru dih kơ djơ̆. Sem kiăng đa ih pơmĭn lăng ană ƀuôn sang ta tŭ pơmĭn kơ tơlơi sem gru anŭn lĕ. Hiư̆m pă sem gru thâo pơtlaih mơnuih mơ̆, ƀôdah mơnuih bruă mơnuih ngă pơtlaih ƀuôn sang ta anai. Kơ tơlơi sem gru anai, anai sĭt sĭt quá trình anăk Dega tui hluai cá nhân kâo đánh giá. Quá trình anăk mơnuih drei ngă, tạo ra hla gru anŭn msĕ si ñu pia anŭn biểu tượng. Thấu hiểu. Biểu tượng. Anăk drei pia anŭn jing msĕ si bi ala. Msĕ si anai hĭn drei ƀuh djŏp anai čar mâo hla gru tơ ai. Anŭn. Ih ƀuh mơ̆ anăk mơnuih drei anŭn. Tơdah ih nao hyu ƀơi čar arăng, tơdah ih mâo hră mơar ôh, ñu mă ih. Ih mĭn wĭt anŭn. Yôm hră mơar, yôm mơnuih. Tĭng mă, yôm mơnuih. Ƀiădah anŭn lŏ jăm pia anŭn chứng nhận. Anŭn snăn. Anŭn kơ tơlơi man, hă tơlơi meh, hă tơlơi hla kơ, hla kơ dih anŭn kâo ƀu thâo krăl, nhưng mà kâo ƀuh hla kơ anai kâo ƀuh ñu msĕ si phung Yuan ñu ngă hla kơ anai ñu mâo dua, hla kơ mâo sa dŏ ñu pia prăk kăn wiar, lĕ sa hla kơ mâo mơtah. Kâo lăng màu sắc, kâo rất là yêu thích. Nhưng mà kâo čang brơi ñu dih anŭn kâo lĕ mơ̆ kơ ih ñŭp. Kâo lĕ ƀơi Mi anai, hlơi pô mâo thâo krăn hla kơ čoh anai, sĭt hla kơ Việt Nam Cộng Hòa ƀu đưm anŭn mơ̆ ñu. Ƀu mă phăn đôč blông. Vừa ngă khăn quang cổ ñu lĕ. Anŭn kâo čang brơi sa ñu mkra sa anŭn mơit tơ anai, mơit arăng tŏ mơit kâo tŏ mơ̆. Kâo čang mỗi lần Yuan pia kâo đĭ livestream mơ̆ dah ngă YouTube kâo ngă tơ anŭn kâo kual kâo kôi kâo. Vừa ngă sem, vừa ñu pia biểu tượng kơ anăk Dega. Tơlơi anŭn kâo čang. Anăk kŏn hla kơ mkăn kâo lăng anŭn ñu mâo màu sắc, ñu mâo đậm ôh. Sĭt sĭt mâo anŏ ñu mâo hấp dẫn ôh kâo lăng. Tui lĕ cá nhân kâo hŏ. Ayŏng adơi thâo ayŏng adơi. Ƀiădah hla kơ anŭn vừa lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơnuk kơna Prăng Mi ñu ƀuh hlâo laih, ñu ƀuh hlâo laih, ñu mâo, ñu pia bảo tàng đưm đă hlâo laih. Mơ̆ng hlâo dih. Mơ̆ng hlâo laih. Anŭn mâo hră mơar dih laih. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi ayŏng adơi ta lĕ lu mơnuih đa lĕ ƀuh djă sem gru mơi kơ kơpul mơi kơ mơi nao, djă sem gru dih mơi mơi nao. Samơ̆ ta thâo lăm lơ 10, 11, blan 6 thŭn 2023 anŭn, sem gru kơ rơmian kơ ƀuh anai yơh. Anŭn anai sem gru kơ rơmian mơ̆ nao. Kơ tơlơi mơ̆ kơdơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan mă lŏn ala, nao pơtuh dua anih trụ sở anŭn. Samơ̆ ƀing ñu nao khŏm djă sem gru mơ̆n gŭt lĕ kiăng đuaĭ čiu dua gah ñu thâo krăn. Tơpul anai tăm yơh kiăng rơngai kơ ană ƀuôn sang. Tơpul anai yơh sui thŭn laih ƀu mâo tơgŭ đĭ yơh anŭn yơh. Tui lĕ kâo anŭn kơ tơlơi nao djă phao kơtuang ti xã Ea Tiêu. Kơ xã Ea Ktur anŭn, ƀu djơ̆ dah jing ñu quay video anŭn nă, msĕ si ñu djă hla khan gru anŭn. Msĕ si Yuan pia gửi một thông điệp kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mơi mâo mâo mdơi ôh, mơi mâo mâo wơr ôh kơ tơlơi krŭ mă wĭt lŏn ala mơi. Ih pô tơjuă ngă sat mơi pô. Brơi ih pô đuaĭ, bưp biă hăng mơi, wĭt lŏn ala mơi. Đó là một thông điệp. Tơdah rai ta anai hŏ, rai pô anai. Ngă ƀu dưi ôh, có thể rai anak, rai kơčô, ƀu nao. Ƀu dưi ôh, con nước con thác. Yuan pia. Tui lĕ kâo anŭn kâo ƀuh snăn kâo ƀuh, đó là gửi một thông điệp. Tui arăng anai hĭn phung ñu nao krư̆, đó là arăng čăm ping tơ kơnua, tơnap anai mơ̆ dah arăng tơ hĭn, tơlơi anŭn, Yuan pia là rất quan trọng, nhưng mà còn đối với nó không bằng quan trọng nó về gửi một thông điệp. Thông điệp anai ñu pia chấn động cả thế giới. Thế giới thâo. Bởi vì drei đăm chịu lŏ ôh tơlơi kơnăp mơñai tơjuă ngă sat mơ̆ng thŭn 1975. Tui anai hĭn, anăk Đêga drei ƀuh dŏ hơdip ti tar Tây Nguyên. Dan ñu pia anai trực tiếp tơlơi tơjuă ngă sat lŏn ala mơ̆ng drei ƀu hmâo lŏ ôh. Kơ anai pơkăn reng ƀu hmâo lŏ ôh. Čơ sang krăm tâo čih lem sĕ si sung ngin ƀôn mei anai. Anai kơyâo tơ măk 20 phần anai tròn anai Yuan pia. Ƀu hmâo lŏ ôh, ƀiă. 5 năm sau, 7 năm sau Yuan pia. Ƀuh tai. Sẵn sàng. Čơ ia anai jing bloh anŭn, jing ñu pia anŭn phá hoại yơh, čơ pơƀơ̆ng yơh, jing hlang čăt đĭ yơh. Anŭn tơlơi ƀing 40 čô anŭn ngă anai hĭn mă mơ̆ 100 čô anŭn. 100 čô mă. Ñu pia anŭn phung anŭn rất là anh hùng, mạnh mẽ. Tây Nguyên. Pô đe gọi là mất là mạnh mẽ, rất là ñu pia tự tin, rất là ñu pia anŭn đặc biệt. Yua dah ñu gửi một thông điệp. Thông điệp ñu gửi thẳng về kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ti anŭn ñu lĕ Yuan pia khủng bố, tơdah ñu nao, ñu gửi thông điệp ti ƀôn sang, ti ƀôn anai ti dih. Ñu pia anŭn ñu soh, ñu đó là ñu pia anŭn tơlơi čang ñu, tơlơi ñu vi phạm pháp luật. Kơ tơlơi anai ñu vi phạm pháp luật Việt Nam, nhưng mà đây là ñu pia gửi một thông điệp để kơnuk kơna Cộng sản ñu thâo thông điệp anai là tức là msĕ si ñu Yuan pia anŭn, tơlơi anai đó là dấu hiệu. Dấu hiệu ñu pia cảnh báo. Tái sinh. Tái sinh. Phục sinh và hoặc là tái sinh. Tơlơi anai, nếu mà cái thời anai mơ̆ hmâo phục sinh, tái sinh mơ̆ hmâo làm được, có thể hệ sau vẫn làm được. Anŭn snăn. Ok. Ít bản thân kâo. Tui ih ƀuh laih kơ mĕt wa, ană tring ƀôn sang kơ tơlơi ruă ruê tui pô kơ anai anai, ruă ruê kiăng tui ñu ƀuh. Laih tơ kiăng tơ ih mĭn anai, kâo tơña ƀiă kơ tơlơi ayŏng adơi dah hmâo djai dŭm pluh čô anai, pluh dŭm čô, anai ñu có thể 20 čô. Ta ka ƀu thâo chính xác yơh. Ta thâo chính xác công khai 11 čô đôč. Kiăng tơ ñu lĕ, samơ̆ anŭn djai, mơ̆ng anŭn djai ñu pơnah mơ̆ng ih, ƀôdah anŭn ung ung khai ôh. Đa djai ñu ñum jreo anŭn, đa ñu djai tra tấn anŭn. Ta ƀu lĕ anŭn, ta ƀu. Dŭm ñu pơnah ta thâo mơ̆. Ñu 11 čô anai lĕ ñu pơnah anai. Tui ih ƀuh anŭn, dŭm ƀing djai anai lĕ, pơ ƀing dŏ hơdip anŭn ñu hmâo tơlơi mĭn ñu kiăng gum gôp mơ̆. Ƀôdah ƀing ñit ñu kring kơ Dak Lak. Laih dơ̆ng lu kring pơkŏn dơ̆ng anai ñu. Ñu pă tơlơi pơmĭn, ñu hmâo tơlơi mĭn mơ̆ anh tương lai mơ̆ng anai anăp. Dŭm čang anŏ gơ̆ djai anŭn. Khŏm kâo laĭ snăn lŏ, tơlơi kơ anai ñu hmâo lu tơlơi kơ blang. Tơlơi phân tích. Mrô sa. Ƀôn sang djăp lai, tơlơi kơ ƀing 40 čô nao mơnah ti anŏ xã Ea Tiêu, xã Ea Ktur anŭn. Laih tơlơi anŭn sĭt ngă, ƀôn sang anŭn ƀu hŏng tơlơi hyu hyưt, sĭt kơ hyưt, kơ dah kơnuk kơna ñu pă đàn áp đĕ. Ƀôn Yuan pia mơ̆ng mŏ, mơ̆ng gió bẻ măng. Tức là ñu lợi dụng anăk Đêga tơ tôm hao tuang ñu mă lăm tui anai tơ, ƀôn sang tơ huĭ. Ƀiădah sĭt kơ thật chất hiện tại ñu huĭ, nhưng hlăm tơlơi mĭn ñu hận thù lắm. Đa pă ñu hận thù lắm. Sĭt sĭt ñu kĕ gai mơ̆n, ƀiădah không làm gì được. Bởi vì cơ hội, ñu pia anŭn cơ hội, thời cơ chưa đến lúc. Anai, thời cơ ka truh djŏ. Snăn ñu tơlơi anai anŭn chắc chắn anăk Đêga drei, ñu pia cái vấn đề anŏ tơlơi kơ xã Ea Tiêu, tơ phao kơtuang anăk ƀôn sang drei, phung Yuan, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mă čăm ƀing theng kơnua anai hĭn, ñu pioh hlăm kŏ dlô ñu. Yơh, yơh. Ñu mơ̆ čih hĭ pioh hlăm tơm hră. Čih, ñu pioh hlăm dlô. Hlăm ai tiê tơlơi mĭn ñu, tơl djai ñu, ñu kĭn wơr mơ̆ tơlơi. Pơ phung dŏ kơ tơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơlơi anai ñu pơmĭn anŭn, msĕ si ñu anai, thê tơlơi mĭn hŏ. Tui lĕ kâo đánh giá anŭn ñu pơmĭn djŏ mơ̆ ƀing arăng ngă sat ih. Ƀiădah hlăm anŭn ñu ăt hmâo tơlơi huĭ mơ̆n. Hlăm anŭn ñu hmâo tơlơi msĕ si anŭn, msĕ si anŏ tơlơi drei păng sang mơ̆ tơlơi một lỗ hổng. Brơi ñu nhận thức được một chút được. Ñu nhận thức được. Nhưng mà hoàn toàn ñu không nhận thức được. Yuan pia. Ƀiădah trong đó cũng gửi ý một thông điệp nhỏ nhỏ, ñu đủ hiểu vấn đề. Snăn. Yơh. Yua anŭn, kiăng mơi mơdah ruă ruê thâo hlâo tơ bruă anai lĕ jing cảnh báo kơ anih vùng Tây Nguyên. Cảnh báo lần đầu rồi. Yua ta ƀu thâo ôh tương lai người dân bản địa. Tương lai ta ƀu thâo yơh. Hă anai lĕ Cộng sản Việt Nam, hă anai lĕ ñu kẻ thù với người dân Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi anŭn mơnuih người dân Tây Nguyên hă anai trước mặt dạ dạ vâng vâng, săm trong ý thức hoặc trong suy nghĩ của họ không bao giờ quên hoặc lãng quên ñu đối xử người dân tàn ác từ năm 1975 truh ră anai. Yua truh mông anai 2023 bùng nổ, Yuan pia tức nước vỡ bờ. Yua anŭn tơlơi tức nước vỡ bờ, nếu không có lửa sao có khói. Abih bang bruă anŭn kế hoạch kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, nhưng ñu tưởng là ñu tui ngă hơgŏm ñu lĕ. Săm ƀu thâo ôh mơnuih Tây Nguyên hai bàn tay trắng lại tự nhiên có súng. Anai yơh. Yua anŭn có thể mai sau, lĕ mai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kơmơi ƀuh, dah kơ tơlơi anai có thể Việt Nam, lĕ rơmia ƀuh khua Tây Nguyên anai sẽ bùng nổ. Yua kơ bùng nổ lĕ, kâo ƀuh anŭn kâo. Kâo pơmĭn snei, tơlơi kơ dựng hay không dựng, kâo ƀu hmâo laĭ ôh. Nhưng cái điểm quan trọng anai hĭn phao kơtuang anŭn. Yuan pia không có gì để khó đâu, có tiền có hết tất cả. Thậm chí có tiền mà gĭt gai pơm kăn tui mơ̆n, yua ta ƀu hmâo prăk ôh. Mrô sa kơ prăk, mrô dua anŭn, tơlơi anăk Đêga drei hmâo tơlơi ñu pia anŭn đoàn kết ôh. Tơdah drei đoàn kết, Yuan pia sa tơlơi Yuan phung Yuan ñu pia hă. Ñu lĕ địch tới nhà đàn bà đánh. Đúng rồi. Chết. Đúng không? Ih ƀuh, tơlơi anai, ih ƀuh cuối cùng mơnê anai, lŏ em mơnê anai, mơnê sia. Anai, mơnê sa čô mơnê ñu lĕ ñu yơh pô. Djă prăk. Chỉ đạo blơi phao kơtuang anai dih. Ƀiădah tơlơi anŭn sĭt mơsĭt drei ka thâo krao. Ƀiădah ih ƀuh. Tơdah mơnê mơ̆ dưi lãnh đạo mơnê dưi rŭ pơdơ̆ng snăn kơi drei mơ̆ rŭ, kơi jing ai mang. Ai mang. Mơ̆ anŭn. Anŭn drei ƀuh, tơdah drei ƀuh ñu nao krơ̆ tơdăl anai. Jing kơ ta lĕ kơ dih, drei ƀuh, drei krah sa Ea Tiêu hăng Ea Ktur. Ñu hmâo yơh tơlơi kơnuk kơna kế hoạch đầu tư. Ñu pia xây dựng cơ sở hạ tầng, đường cống, đa xóa nhà tạm anai dih, kơbiă mơ̆ng êrah. Phung anai, anŭn anai lu kơ pah pah dơ̆ng, lu kơ ayŏng adơi ta mĕt wa ană mơ̆n plơi pla ta tơña rai kơ kâo. Tơña yua hơget lĕ arăng ƀu pơtuh ƀơi anih Gia Lai. Yua hơget arăng ƀu pơtuh ƀơi anih Kon Tum. Anŭn anai kâo lĕ ñu anai tui kâo ƀuh, kâo lĕ kơ ñu. Tơdah anai pơtuh ƀơi Gia Lai, ƀôdah pơtuh Phú Yên, ƀôdah pơtuh Kon Tum. Či ñu ƀu găl ôh. Nguyên nhân ih thâo mơ̆ ñu ƀu găl. Yua ƀơi anŭn anai xã Ea Tiêu, laih dơ̆ng huyện Cư Kuin, laih dơ̆ng ƀơi xã Ia Mtă anai yơh. Hmâo tranh chấp lŏn ala, laih dơ̆ng kiăng ƀing kơnuk kơna anai tuh chất thải. Ƀôdah hmâo ia, anŭn arăng rŭng ƀơi anai, ih nao tuh pơkŏn hĭ rơjơ̆ lĕ. Ñu khŏm hmâo vụ bùng nổ čơ anŭn kah. Ƀơi anŭn kah thâo klă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai lĕ jing áp đặt. Laih dơ̆ng muốn tiêu diệt người Tây Nguyên. Ta ƀuh anŭn lah. Tơlơi anai snei, tơlơi anai ta ƀuh, drei lĕ, či pia jing anŭn, či pia lĕ anŭn đoán thôi, đoán mò thôi. Nhưng ta ƀuh sự kiện trước đó ñu Yuan pia anŭn ñu hmâo anăk Đêga drei ñu hmâo mâu thuẫn Yuan pia. Lŏn, ti Ia Mtă hrơi 21 lăn 4, thŭn 2003, tuh ia ƀu brŭ. Laih anŭn lĕ tơ anŭn, tơ anŏ ƀuôn Ia Mtă mơ̆ xã Ea Tiêu mơ̆. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, čuh kơ mă Nam tê, ñu xây dựng ñu pia anŭn, hmâo một anŏ xây dựng toàn tự xã ñu sĭ, ñu pia anŭn, xây dựng bất động sản. Laih anŭn tơ anŏ Ea Tiêu mơ̆, Ea Ktur mơ̆, ñu ngă ñu pia anŭn êlan Hồ Chí Minh. Ñu pia đoạn tránh phía đông thành phố Buôn Ma Thuột, tuh dlông ñu 38, ƀĕ năm, ñu truh 40 mét. Prong ñu 12 mét. Prăk đầu tư tơ anŭn, tuh ñu lĕ 1.500 tỷ, ñu lên truh anai lĕ 1.800 tỷ, đúng không ạ? Ƀiădah 1.500 hay là 1.800, tơlơi ñu pia giải phóng mặt bằng, ñu pia anŭn phát sinh, tơlơi anŭn sĕ si kăk kơnuk kơna cộng sản ƀăng lu. Ƀu mă bruă ƀăng lu ƀuôn sang, tơlơi kơnăp ñai. Snăn ƀuôn sang ih ƀuh mơ̆n, kâo ƀuh kâo theo dõi 92, 90, 91, mơ̆ng dêh mrâo đôč, phung dŭm khua ƀiă mơ̆n. Anŭn kâo mĭn, kâo mĭn čô kâo, kâo mĭn phung anai msĕ si kâo lăng đang nah kâo đôč, kâo lĕ pă. Đang nah đôč. Lĕ dah mâo tơlơi mĭn snăn. Lĕ pô mčrŭt, pô mĭn. Tơlơi anai tơ arăng tŭ, arăng sa, arăng iâu tơ mơ̆n. Drei ƀu čang ai mang, kơ dah ñu ƀuh. Ñu pia anŭn, hrơi đi Ia Mtă, kơ tơlơi phản đối, anăk Đêga drei Yuan anŭn, phung kơnuk kơna anŭn tuh ia pô brŭ anŭn. Anăk Đêga drei ƀuôn Ia Mtă anŭn sĕ si anŭn, xã Ea Tiêu đụng độ hăng kơnuk kơna cộng sản trực tiếp, trực diện. Čăm pơpiêng, đa čăm pơpiêng, đa čăm pơpiêng. Laih anŭn hlơi pô đuaĭ ôh, đuaĭ, mâo đuaĭ anŭn sĕ si mă ñu krơ̆k kơđăl. Anŭn, tơ anŭn, anŭn phung hlăk ai anai ñu pia anŭn, tuổi trẻ bồng bột. Nhưng mà tuổi trẻ bồng bột ñu ngă bruă có ích cho xã hội anăk Đêga. Bởi vì ñu ƀuh ai tiê ñu dŏ kơtang. Hlăm tơlơi mĭn ñu ƀuh, ñu mĭn mâo tương lai lŏ tah anai. Jai, anih mrâo anai čang anŭn anai ta ngă ta juă. Tơl thâo dêh si ñu jing. Tơl mâo ană biă tơl čô ti lŏn tơ. Anŭn ñu mĭn snăn, ñu mĭn snăn tơlơi mĭn anŭn, tui hlơi kâo anŭn ủng hộ anăk Đêga dêh. Tui kâo pô mĕt wa ñu, ayŏng anăm msĕ mơ̆n, tui kâo pô msĕ mơ̆n. Mơi ủng hộ 100% lu kâo tuyên bố mơ̆ng video kâo lĕ. Yua ƀing ñu đôč ngă tơ anŭn. Dah kâo dŏ plơi hloh anŭn kâo ngă. Yua ayŏng ta. Ƀu djơ̆ hơčâo kâo anai lu mơnuih Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên, ƀu čang ôh, ƀing rŏh ngă sat pĭ pet ană ƀuôn sang ta. Sang ta, hma ta, ñu nao mă, ñu nao dŏ, ñu nao čăm piêng ta. Tơkal mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anŭn ñu lĕ Hồ Chí Minh hmâo răk pih pang prong djuai mơnuih hơdip hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Ƀu hmâo pô hlơi ôh mă đuaĭ tơlơi hơdip anŭn. Ƀu yơh. Sĭt hmâo, ñu ngă kơ người dân bản địa ta hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ tự do, hmâo mơ̆ bình đẳng, hmâo mơ̆ hăng tơlơi phát triển tơlơi kinh tế hmâo. Samơ̆ Hồ Chí Minh ñu đŏk brơi kơ ană ƀiă ñu hiư̆m pă. Tơl kơ đŏk pơgang kơ tơlơi kơ mơnuih kơ čar tač rơngiao hiư̆m pă, tơlơi phiăn čar tač rơngiao. Tuyên ngôn hiư̆m pă. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do anai ñu lĕ. Và bình đẳng ñu lĕ. Không ai có quyền xâm phạm quyền tự do ấy. Không ai tước lấy quyền đấy ñu lĕ. Ƀuh mơ̆. Či ră anai hiư̆m pă lĕ, ñu ngă mơnuih Tây Nguyên ta hmâo mơ̆. Lŏn ala ih ñu mă. Ih nao ngă hma ñu čô kơ ih mă krư̆ ih ngă hma mơ̆n. Ih đĭ dêh tơngah lian ñu kơ mă dêh tơngah lian mơ̆n. Lĕ ih nao djăt ia, ñu mă ih djăt ia mơ̆n. Ih mă djuh ih tŏ asơi ih, čem bui ih anai dih ih, ñu mă mơ̆n. Ti hmâo lŏn hơdip. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang ñu ĕp đường cùng lĕ, pih lŏn cùng lĕ. Ƀu kiăng hmâo prăk ôh nao ur krao. Ană ƀôn sang ăt nao mơ̆n. Kể cả bản thân kâo kơ kar kaĭ. Không cần người ta mượn một xu hoặc một đồng nào cả. Tôi phải đấu tranh. Tôi phải đánh chiến với họ đường cùng. Anŭn yơh tĕ. Anŭn tơlơi anai sĕ si Yuan pia ñu mâo tâm lý, ih tâm lý. Tơdah ñu djai ôh, tơ ngang kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tăm peng tơ kơnuk ăt djai mơ̆n. Kơ tơlơi ñu ngă mă hmam tơ lŏn ala. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn djai ruă lu hĭn, Yuan pia đau đớn hơn nữa. Anŭn tơlơi kơ ƀuh ană Đêga drei phung ƀôn sang Yuan, lĕ Yuan ñu pia tŏ kinh mơ̆n. Ñu dŏ lŏn ala Tây Nguyên ta, mă hmam tơ ta. Lĕ ñu dŏ, ñu pia anŭn ƀôn sang ta. Ƀiădah, ih ƀuh rai truh mơ̆ng anai ñu pô ƀôn sang ñu djă djai. Đang lĕ anŭn ñu mơ̆ ñu anŭn ñu pia anŭn. Pô mâo quyền taih ană ƀôn sang ta ñu mâo quyền. Ñu là người dân. Người dân. Ñu thâo ôh nguồn gốc, từ đâu mà xuất phát một lĕ ñu pia tức nước vỡ bờ. Ƀiădah anŭn ƀuh mơ̆ ƀôn sang tơ mơ̆ khĭn anŭn ngă kơ ñu, ñu păr djă djai, nua čăm ană ƀôn sang. Djă djai huar mơ̆ đa, đa čŏng lĕ wăng lĕ đa. Tơlơi anai kâo čăm pă kơ ƀôn sang drei. Lĕ Yuan čang blơi lŏn ala hmam dêh. Tơ iâu sang pơk sang drei, čang blơi ñu blơi. Lĕ ñu čang dŏ ngă mai ngă dêh. Năm ngă ƀing ñu. Ñu ta jing rŏh lĕ. Yuan djai drei anŭn lu cách ñu trực tiếp djai čăm peng tơ kơnuk drei. Ñu tơ ƀu lač ôh. Anai hĭ ñu djai ƀăng Yuan pia ƀăng tâm lý. Ñu djai hlăm drei anŭn, ñu plư drei mă lŏn ala hmam dêh drei, ngă amĭ, ngă ama, ngă amai, ngă adơi. Lĕ ñu msĭ drei, mă sổ đỏ drei wai anai dih pơpŭng, drei vỡ nợ, bỏ nợ, anŭn drei anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi blŭ čang brơi ih pô dŏ ila čar Việt Nam. Brơi ih nhận thức biă. Brơi ih pô thâo klă biă. Wơ̆t kơ phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yơh lĕ. Ƀing ih phải nhận thức biă kơ tơlơi anai. Phung 40 čô nao čăm tơ anŏ Ea Tiêu, tơ xã Ea Tiêu, xã Ea Ktur. Ñu ih lăng lĕ, ñu mâo mơ̆ hă? Tơlơi anai, tơlơi soh hăng kơnuk kơna. Ñu mâo mơ̆ tơlơi sat hăng kơnuk kơna. Ƀiădah ñu ƀuh mă lŏn hma lam dêh, mă lŏn hma lĕ čăm peng tơ kơnuk kơna, ană amai adơi, ƀôn sang ñu, ñu ƀu tŭ ôh. Ƀing ih anai ñu, ƀing ñu anŭn ñu hă săn sem lĕ kơ ƀôn sang. Ƀing ih mơ̆n ih Đêga, ih mă bruă mă ih săn sem lĕ ru kơnuk kơna Cộng sản. Kơnuk lĕ. Kơ tŭ yua kơ ta. Anŭn snăn. Yua anai ayŏng adơi mông anai hlâo ƀing mông laih tơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê anai 22, 23 mơnit kơ tơlơi yơh lĕ, hmâo mơnit mông mơi pơdŏng dơ̆ng Jrai New Free. Tơdah ƀing ih mơ̆ ka pơtô mơnŭm ôh, laih dơ̆ng ka ƀu djăp ôh, rơkâo tơ ih bình luận subscribe review, laih dơ̆ng tơ ih kah pha lum mơnuih thâo, tơ tơlơi mơi ruă ruê anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.